El trueno retumbó sobre Bilbao como si el cielo mismo estuviera furioso conmigo, y en ese instante vi cómo los ojos de Victoria se quebraban, no por la tormenta, sino por la verdad que acababa de soltarle como un puñal. Todo era una mentira, ¿verdad? Tú no eres quien dices ser, susurró, su voz ahogada en el golpeteo de la lluvia contra los adoquines del casco viejo. Mi corazón se hundió más profundo que el Nervión en invierno, porque fingir había sido fácil al principio, pero amar. Amar se había convertido en mi ruina absoluta. Me llamo Elena, y todo empezó en una taberna húmeda de la ría, donde el olor a pinchos fritos y vino chacoli se mezclaba con el humo de los cigarros que los viejos fumaban en la barra. Tenía 28 años, un apartamento diminuto en el barrio de Abando y un currículum que gritaba periodista fracasada. Bilbao, con su rugosidad industrial y su orgullo vasco, me había masticado y escupido más veces de las que podía contar. Pero aquella noche de otoño, cuando recibí la llamada de mi editora, supe que esta vez el anzuelo era demasiado jugoso para ignorarlo. «Escucha, Elena», dijo Marisa con esa voz ronca que parecía salida de un duelo flamenco. «Es un bombazo». Victoria Echevarría, la heredera de la siderúrgica vasca, la que todos llaman la reina del acero. Hay rumores de que oculta algo grande, un escándalo familiar, tal vez corrupción en los contratos con el ayuntamiento. Necesitamos a alguien dentro. Alguien que se infiltre como su novia. Eres perfecta, discreta, guapa y con ese acento de Madrid que la desarma. Reí nerviosa mientras apuraba mi caña de cerveza. ¿Yo fingiendo ser la novia de una mujer que ni conocía? Victoria era un enigma en las páginas del Correo, 30 años, soltera por elección, con una reputación de intocable. Hija de un magnate que había forjado el Bilbao postindustrial, ella dirigía ahora la empresa familiar con puño de hierro envuelto en terciopelo. Fotos en revistas la mostraban en galas benéficas, siempre con un vestido negro que acentuaba su figura esbelta, su melena negra como la medianoche bilbaína y esos ojos oscuros que parecían guardar los secretos del mar Cantábrico. ¿Lésbica? Los rumores volaban, pero nadie lo confirmaba. Perfecto para mi tapadera. Acepté por el dinero, claro. 1.000 euros por semana, más bonos si sacaba la exclusiva. Solo un mes, me dije mientras me compraba un guardarropa nuevo en las boutiques de la Gran Vía, faldas plisadas que gritaban, elegancia vasca, blusas de lino que susurraban intimidad. Me mudé temporalmente a un piso compartido cerca de su ático en el Ensanche, memorizando detalles de su vida robados de redes sociales. Amaba el surf en Sopelana, odiaba el foie gras y citaba a Chillardegi en sus posts sobre independencia. El plan era simple: contactarla en un evento, coquetear, ganar su confianza. Fingir amor hasta que soltara la lengua. La conocí en la inauguración de una exposición en el Guggenheim, ese titán de titanio que Bilbao se había inventado para olvidar sus chimeneas muertas. El aire olía a arte contemporáneo y a champán caro. Yo llevaba un vestido verde esmeralda que hacía juego con mis ojos, el cabello ondulado suelto como una cascada rebelde. Ella estaba allí sola, con un traje sastre gris perla que le ceñía las caderas como una segunda piel. Nuestras miradas se cruzaron junto a una escultura de Richard Serra, la mía fingida curiosidad, la suya un destello de sorpresa. ¿Te gustan las formas oxidadas?, pregunté, inclinándome hacia la pieza como si fuera una experta. Ella sonrió, una curva lenta en sus labios carnosos. Me recuerdan a Bilbao, dura por fuera, pero con un corazón que late bajo el óxido. Soy Victoria. Elena, respondí extendiendo la mano. Su piel era cálida, su apretón firme. Hablamos de arte, de la ría contaminada que ahora era un paseo romántico, de cómo el Guggenheim había salvado la ciudad del olvido. Mentí sobre mi trabajo, soy galerista freelance, y sobre mi amor por el País Vasco, que en realidad solo conocía de veranos robados en San Sebastián. Al final de la noche me invitó a un café en la terraza del museo. Mañana si no llueve, dijo, y su voz tenía ese acento bilbaíno suave, como el roce de las olas en Gecho. No llovió. El café se convirtió en almuerzos en el mercado de la Ribera, donde compartimos anchoas en salazón y risas sobre los turistas perdidos en el casco viejo. Fingir era un juego, roces accidentales en la mesa, miradas prolongadas que decían te veo. Pero Victoria era magnética. Hablaba de su infancia en las factorías, de cómo su padre la había entrenado para ser dura como el acero que fundían. Mamá murió joven, confesó una tarde, mientras paseábamos por el puente de la Salve.
Cáncer. Me dejó sola con él y sus expectativas. Bilbao es mi armadura, Elena. No dejo que nadie la rompa. Sentí una punzada. ¿Era lástima? ¿O algo más? Le conté mentiras piadosas sobre mi familia, un divorcio en Madrid, una hermana perdida en Barcelona, y ella se ablandó. Una semana después me besó por primera vez en su ático, con vistas al Nervión que brillaba como un río de mercurio bajo la luna. Sus labios eran suaves, urgentes, sabían a vino tinto y a vulnerabilidad. «Quédate esta noche», murmuró, y yo lo hice. Dormimos enredadas en sábanas de lino egipcio, su cabeza en mi pecho, su respiración un ritmo que calmaba mi culpa creciente. Pero la infiltración no paraba. Instalé un micrófono diminuto en mi pulsera, grabando conversaciones triviales que Marisa devoraba en llamadas nocturnas. «Sigue presionando sobre la empresa», me ordenaba. «Pregúntale por los contratos con el ayuntamiento. Hay olores a sobornos». Yo asentía, cada pregunta se atascaba en mi garganta. Victoria me llevaba a cenas en el club náutico, donde los empresarios vascos fumaban habanos y hablaban de ETA como de un mal sueño. Me presentó a su círculo, amigos leales, una prima entrometida que me escudriñaba como a una espía. Y lo era. La primera grieta apareció en una fiesta en su chalet de las Arenas. Bailábamos salsa improvisada en el jardín, con el mar rugiendo abajo cuando su padre, el viejo Echevarría, me arrinconó en la biblioteca. «Eres demasiado buena para ser real, niña», gruñó, su aliento a coñac. «Victoria es frágil. No la rompas». Sus ojos, idénticos a los de ella, me perforaron. Salí temblando y esa noche en la cama, Victoria me abrazó más fuerte. «Mi padre te odia ya». «Bienvenida a la familia», bromeó, pero su voz temblaba. «Amor». La palabra se coló como niebla del Cantábrico. Ya no fingía los besos, anhelaba sus manos en mi cintura, sus confesiones susurradas al amanecer sobre sueños de escapar a las playas de Mundaka. Le compré un collar de conchas en el mercado de Bermeo, y ella me regaló un libro de poemas de Gloria Fuertes, subrayados con notas en euskera. «Para que aprendas a amar en dos lenguas», dijo. Mi editora, impaciente, me presionaba: «Saca algo, Elena. O esto se acaba». La segunda semana, robé un USB de su escritorio mientras ella surfaba en Sopelana. Archivos encriptados sobre contratos dudosos, pagos a funcionarios, desvíos de fondos para proyectos culturales que olían a lavado. Lo copié todo, el corazón latiéndome como un tambor de fiestas de San Fermín. Cuando Victoria volvió bronceada y salada, la besé con desesperación, como si pudiera borrar la traición con mi lengua. Hicimos el amor, no así, solo nos amamos, cuerpos entrelazados en un baile lento de suspiros y promesas mudas. Pero el secreto pesaba. Una noche en un bar de Deusto vi a un contacto de Marisa rondando. «Cuidado», le dije a Victoria, fingiendo paranoia. Ella rió, pero sus ojos se nublaron. «¿Por qué siempre miras por encima del hombro, amor? ¿Qué escondes?» Mentí: sombras de Madrid. Pero el daño estaba hecho. Empecé a soñar con ella gritándome, con el Guggenheim derrumbándose sobre nosotras como un castillo de naipes. El mes se acababa, y yo no quería irme. Llamé a Marisa: «Necesito más tiempo». Ella bufó: «La exclusiva sale en 2 días. ¿Entrega o estás fuera?» Esa noche Victoria me propuso algo loco: «Vámonos a Lanzarote. Solo nosotras, sin Bilbao, sin empresas». Mi alma gritó sí, pero mi bolsillo no. Pronto prometí, y el beso que selló esa promesa fue el más real de todos. El aire en el ático de Victoria olía a jazmín y a lluvia inminente, ese perfume que Bilbao reserva para sus traiciones más dulces. Habíamos pasado la mañana en la cama, envueltas en la luz gris del Nervión filtrándose por las cortinas, hablando de tonterías que ocultaban abismos, recetas de marmitaco que su abuela le enseñó, mis supuestos viajes a la Costa Brava donde aprendí a surfear olas imposibles. Cada palabra era un hilo en la telaraña que yo misma tejía, y cada silencio, un paso más cerca del colapso. Salimos a caminar por el campo volantín, donde los niños pateaban pelotas contra las tapias del parque y los jubilados jugaban a la mus en bancos mohosos. Victoria llevaba mi mano entrelazada con la suya, un gesto tan natural que dolía. «¿Sabes?», dijo de repente, deteniéndose junto a una fuente donde el agua borboteaba como un secreto mal guardado.
Nunca he tenido esto. Una novia que me mire como si fuera el Guggenheim en vez de una fábrica oxidada. Su voz era un susurro vasco, teñido de esa melancolía que los bilbaínos llaman saudade del norte. Me detuve el corazón un puño en el pecho. ¿Y si te digo que eres más que eso? Eres el río que lo atraviesa todo. Mentiras, siempre mentiras. Pero en ese momento lo creí. La besé allí bajo los olmos que perdían hojas amarillas como confeti de otoño, y el mundo se redujo a sus labios, a su risa ahogada contra mi cuello. Regresamos al ático y mientras ella preparaba chacol y helado, yo revisé mi teléfono, un mensaje de Marisa. El USB es oro. Pero necesitamos la confesión en vivo. Cítala esta noche. Di que es por amor. La cena fue en un restaurante de la Ría, uno de esos sitios con vistas al puente colgante de Portugalete, donde las luces se reflejaban como estrellas ahogadas. Pedimos merluza en salsa verde y ensalada de bacalao, hablando de futuro, un piso en Gecho, viajes a las Bardenas Reales, adoptar un perro mestizo de la perrera. Quiero que seas parte de esto, Elena, dijo su tenedor suspendido en el aire. De mi familia, de la empresa. Papá puede joderse. Su vulnerabilidad me partió. Era el momento. Saqué el teléfono fingiendo una llamada, y activé la grabadora. Hay algo que debo contarte, empecé, el pulso acelerado como un tambor de danzas vascas. Sobre tu padre. Los contratos. He oído rumores. Sus ojos se endurecieron, como acero templado. ¿Rumores? ¿De quién? Mentí, amigos en el ayuntamiento. Dicen que hay irregularidades, pagos que no cuadran. Ella palideció, pero no huyó. Mi padre es un cabrón ambicioso, pero no corrupto. ¿Por qué me preguntas esto ahora? Porque te amo, quise decir. Porque fingir se ha vuelto mi infierno. La conversación se torció como un camino en las montañas de Urquiola. Victoria defendió a su padre con uñas y dientes, revelando fragmentos. Él construyó esto de la nada, después de que ETA matara a mi tío en los 80. No es un santo, pero... Se calló, lágrimas brillando en sus pestañas. La grabadora capturó todo, nombres, fechas, montos que harían sangrar los titulares. Cuando salimos el viento del Cantábrico azotaba la ría, y ella me abrazó fuerte. Prométeme que no me dejarás sola en esto. Lo prometí y el sabor de la traición fue más amargo que el chacoli. Esa noche en la cama, su cuerpo se acurrucó contra el mío como un refugio. Sus dedos trazaron patrones en mi espalda, y murmuró, «Te quiero, Elena». De verdad. Las palabras me quemaron. ¿Cuánto tiempo más podía seguir? Al amanecer, mientras ella dormía, envié el audio a Marisa. Es suficiente, respondí a su euforia. Pero no lo era. Nada lo era. Los días siguientes fueron un torbellino de normalidad fingida. Fuimos a un concierto de Miquel Laboa en el Café Antzoquia, bailando euskera rock hasta que el sudor nos pegaba la ropa. Ella me enseñó a remar en kayak por la ría, riendo cuando me caía el agua fría. Yo le cociné paella valenciana, mi herencia madrileña, y quemé el arroz, pero ella lo devoró como si fuera maná. Cada gesto profundizaba el lazo y cada noche en la oscuridad mi mente gritaba, «Sal de esto». Ama de verdad. Pero el periodismo es un vampiro. Marisa me presionó por más, Victoria sabe algo personal. Averigua por qué oculta su orientación. Eso venderá. Investigué en secreto, foros oscuros hablaban de un amor juvenil abortado, una novia que desapareció tras un escándalo familiar. ¿Era eso el secreto que mi editora olfateaba? Confronté a Victoria sutilmente durante un picnic en el monte Archanda, con vistas a la ciudad que se extendía como un mapa de heridas curadas. ¿Alguna vez has amado a alguien que te rompiera?, pregunté partiendo un trozo de queso idiazabal. Ella miró al horizonte, el viento revolviéndole el pelo. Sí. En la universidad en Deusto. Se llamaba Ainhoa. Era... todo. Pero mi padre la amenazó. O la empresa o esa desviada, dijo. Elegí el acero. Lágrimas rodaron por sus mejillas, y yo la abracé, odiándome por grabar cada sollozo. Ahora te tengo a ti, susurró. No me falles. No fallaría. O eso creí.
Esa semana, el viejo Echevarría me invitó a su club privado en el Arriaga. Hablemos de mi hija, dijo sirviéndome un brandy que quemaba como ácido. Sospechaba, eres una oportunista, ¿verdad? Como todas. Negué, pero sus palabras sembraron duda en Victoria. Papá dice que investigas, me confrontó esa noche su voz un filo. Dime que no es verdad. Es paranoia suya, mentí y la besé hasta que el mundo se disolvió. El clímax se gestó en una gala benéfica en el Palacio Euskalduna, donde el acero de su familia brillaba en esculturas donadas. Yo llevaba un vestido negro que ella eligió, sintiéndome como una impostora en un baile de máscaras. Bailamos un vals torpe susurrando promesas cuando mi teléfono vibró, Marisa. La historia sale mañana. Prepárate para el caos. Pánico. Corrí al baño, llamándola, para todo. No puedo. Demasiado tarde, chata. Es tu carrera. Regresé y Victoria me esperaba, pálida como la luna sobre la ría. ¿Qué pasa? Nada, mentí. Pero sus ojos veían a través. Esa noche en el ático el trueno anunció la tormenta. Ojeó mi teléfono mientras yo dormía o fingía dormir y encontró los mensajes. El USB. Los audios. Desperté con su grito traicionera. ¿Todo por una puta exclusiva? La lluvia azotaba las ventanas como lágrimas furiosas. Victoria, espera, supliqué, pero ella retrocedió, el rostro contorsionado en dolor puro. Me infiltraste como novia. Fingiste amarme. Lágrimas mías ahora, calientes y reales. Al principio sí. Pero luego. Dios, luego fue real. Ella río amarga, real como el acero que forjamos. Frío y falso. Corrió a la puerta, pero la seguí, descalza sobre el mármol helado. Por favor. Tu padre, la corrupción. Era por justicia. Se giró, ojos llameantes, justicia. Mi vida no es tu trofeo, Elena. Sal de aquí. La puerta se cerró como un veredicto, y yo me hundí en el suelo, el eco de su sollozo reverberando en mi alma rota. Bilbao amaneció gris y acusador, como si la ciudad entera supiera de mi pecado y me escupiera su niebla en la cara. Me quedé en el ático hasta el mediodía, acurrucada en el sofá donde habíamos visto películas antiguas Almodóvar, siempre Almodóvar, con sus mujeres rotas y redimidas, oliendo su perfume en las almohadas. Cada objeto gritaba traición, el collar de conchas en la mesita, el libro de Fuertes abierto en una página sobre amores imposibles. Llamé a Marisa, retira la historia. Por Dios. Ella rió fría, ya está en imprenta. Portada, La reina del acero y sus secretos sucios. Felices lecturas. Salí a la calle, el casco viejo, un laberinto de 7 calles que me tragaba viva. La gente leía el correo en las terrazas de las tabernas, cabezas inclinadas sobre titulares que destripaban a Victoria, sobornos en la siderúrgica Echevarría. La heredera, cómplice silenciosa. Mi nombre no salía protección de fuente, pero las fotos sí, Victoria en galas, yo borrosa en el fondo de una. Corrí al río, el nervión que todo lo arrastra, y vomité bilis y arrepentimiento junto a un banco. ¿Cómo había llegado a esto? Una periodista hambrienta, un amor robado, un corazón hecho trizas. Victoria no respondía llamadas ni mensajes. Su ático estaba vacío cuando volví esa noche, las luces apagadas como ojos cerrados. Pregunté a su prima en un café de Santuchu, se fue a la cabaña en el Monte Oiz. No quiere ver a nadie, especialmente a ti. La prima me miró con desprecio vasco, ese que corta como un chacurrillo. Le rompiste el alma, madrileña. Vete a tu Madrid y déjanos en paz. No me fui. Alquilé un coche en la estación Abando y subí a Oiz, las carreteras serpenteando entre hayedos que susurraban juicios. La cabaña era un refugio rústico de piedra y madera, con vistas a valles donde el viento eólico giraba como molinos de Quijote moderno. Llegué al atardecer, el cielo un hematoma púrpura. Golpeé la puerta, el corazón un tambor desbocado. Nada. Insistí, Victoria. Por favor, déjame explicarte. La puerta se abrió de golpe y allí estaba, despeinada, en sudadera gris y pantalones de yoga, los ojos hinchados de llanto no derramado. Vete. Llamaré a la Ertzaintza.
Pero no cerró. Entré el aire cargado de leña quemada y dolor crudo. La cabaña era un caos, papeles de la empresa esparcidos, una botella de vino a medio beber en la mesa. Lo siento, solté, las palabras un torrente. Me contrataron para infiltrarme. Rumores de corrupción. Pero te amé, Victoria. De verdad. Cada beso, cada noche. Fue real. Ella se rió, un sonido roto como cristal vasco. Real. ¿Como tus mentiras sobre tu familia? ¿O cómo fingir orgasmos emocionales? Me flaqueé. No fingí eso. Tu padre. Los contratos son reales. Pero yo. Yo elegí mal. Elegí el periodismo sobre ti. Lágrimas suyas ahora, furiosas. Mi padre está arruinado. La policía allanó la fábrica esta mañana. Todo por tu justicia. Y yo. Yo te creí mi salvación. Nos sentamos en el suelo, espalda contra la chimenea apagada, el silencio un abismo. Habló primero de su juventud, de Ainhoa, de cómo el rechazo familiar la había endurecido como el acero que heredó. Pensé que contigo era diferente. Que Bilbao me había dado una segunda oportunidad. Yo confesé todo, mi fracaso en Madrid, deudas que me ahogaban, el hambre de una exclusiva que me redimiera. Te usé y lo odio. Pero no puedo imaginarme sin ti. La noche cayó como una cortina, y el viento aullaba fuera. Compartimos el vino, amargo como la verdad, y entre sorbos su mano rozó la mía. Quería odiarte, murmuró. Pero duele más amarte aún. Nos besamos entonces no con pasión fingida, sino con la urgencia de dos almas heridas soldándose a fuego lento. Dormimos en el sofá, cuerpos entrelazados, el mundo afuera un eco lejano. Pero el amanecer trajo la realidad. Llamadas de su padre: encuentra a esa puta y arráncale la lengua. Victoria colgó temblando. Tengo que volver. Arreglar esto. Yo asentí, iré contigo. Como aliada, no como espía. Bajamos la montaña en silencio, el paisaje de Oiz un tapiz de verdes heridos. En Bilbao el caos reinaba, manifestantes frente a la fábrica, periodistas acampados como buitres. El viejo Echevarría nos esperaba en su despacho, un mausoleo de mogogatón y fotos amarillentas. Tú, rugió al verme. Victoria lo cortó: basta, Aita. Elena me salvó. Me contó todo antes de que explotara. Mentira noble, la mía para redimirme. Él bufó pero cedió: si limpias este desastre, tal vez. Pasamos días en reuniones con abogados, yo tecleando notas que no eran para publicar, sino para proteger. Victoria negociaba con el ayuntamiento, revelando solo lo necesario, irregularidades menores, no corrupción sistémica. Su fuerza me asombraba, esa resiliencia vasca forjada en crisis. Una noche en el piso que compartíamos, ahora el mío, humilde navando, cociné pinchos de setas y chorizo. Gracias, dijo abrazándome por detrás. Por quedarte. Pero el conflicto no había muerto. Marisa me acosaba: traicionas tu profesión. Y el padre, siempre vigilante, susurraba dudas: no confíes en la forastera. El punto de quiebre llegó en una cena familiar en Las Arenas, con primos y tíos que me miraban como a una intrusa. El viejo Echevarría, achispado por el vino, soltó la bomba: tu madre, Victoria. Se suicidó por una como ella. Una amante que la abandonó por el escándalo. Silencio de plomo. Victoria palideció: mientes. Pero él insistió, ojos vidriosos: por eso te advertí. Las mujeres como esta destruyen. Ella corrió al jardín, al mar negro que lamía la playa. La seguí, el viento salado azotándonos. Es verdad, sollozó. Mamá tenía una novia en los 70, antes de casarse con él. Cuando se enteró el pueblo. Se fue. ¿Y mamá? No terminó. La abracé, olas rompiendo como juicios. No soy ella. No te dejaré. Pero la duda se plantó, una semilla venenosa. Días después encontré una carta en su escritorio: renuncia a la empresa, planes de mudarse a Donostia. No puedo más con esto, decía. Pánico. La confronté en la ría, bajo el Zubizuri que brilla como un puente roto. No huyas.
Luchamos juntas. Ella lloró. Tú eres mi puente roto, Elena. Te amo, pero confío. El Zubizuri se mecía bajo nuestros pies como un barco en tormenta, y el viento del Nervión llevaba ecos de sirenas distantes, lamentos de Bilbao por sus hijos perdidos. Victoria se aferraba a la barandilla, su melena negra un estandarte de derrota, mientras yo luchaba por no romperme ante su silencio. Dime qué quieres, supliqué, mi voz un hilo en el vendaval. Si es irte, ve. Pero llévame contigo. O déjame pelear por nosotras aquí. Ella se giró, ojos como pozos de medianoche, y por un instante vi el abismo, el legado de su madre, la traición mía, el peso del acero que aplastaba su espíritu. Quiero creer en ti, murmuró, pero cada sombra me recuerda a Ainhoa, a mamá. ¿Y si eres solo otra ilusión? Sus palabras fueron cuchillos, pero dulces en su honestidad. La besé allí en el puente de Calatrava, con el río testigo, un beso salado de lágrimas y promesas frágiles. Pruébame, dije. Dame tiempo. Regresamos al ático, ahora nuestro refugio precario, y esa noche hablamos hasta el alba, de miedos, de sueños rotos, de cómo el amor en Bilbao es como el clima, tormentoso, pero con claros inesperados. Planeamos, ella confrontaría a su padre sobre el pasado de su madre, yo renunciaría al periodismo, buscaría un trabajo honesto en una galería de arte real. Seremos nosotras contra el mundo vasco, bromeó, y su risa fue el primer rayo de sol en semanas. Pero el destino, ese cabrón con acento bilbaíno, tenía otros planes. Al día siguiente en la fábrica, un allanamiento sorpresa. La Ertzaintza, alertada por filtraciones anónimas, Marisa, la serpiente, irrumpió con órdenes de detención. Victoria fue esposada frente a sus empleados, yo gritando desde la valla mientras la metían en un coche patrulla. Es inocente, aullé, pero las cámaras lo capturaban todo, la heredera caída, la amante impotente. Pasé la noche en comisaría, declarando lo que sabía, irregularidades sí, pero no su mano. El viejo Echevarría apareció al amanecer, ojeroso y vencido. Sálvala, gruñó. Por una vez, haz algo bien. Juntos reunimos pruebas, correos que exculpaban a Victoria, testigos de la prima que juraban su integridad. Pero el daño estaba hecho, los medios la destrozaban, la reina del acero enjaulada por sus pecados. La liberación llegó tras 3 días eternos, en una sala de interrogatorios que olía a café rancio y desesperación. Victoria salió pálida pero erguida, y en el parking, bajo la lluvia fina, me abrazó como si fuera su ancla. Lo vi en la cárcel, susurró. Sin ti, me hundo. Condujimos a la cabaña de Oiz, escapando de Bilbao por unas horas, y allí, frente a la chimenea crepitante, le conté mi verdad última, embarazada no, pero sí de miedos. Mi hermana se suicidó por amor no correspondido. Por eso me aterra perderte. Sus ojos se abrieron, vulnerables. Somos espejos rotos, 2 vascas adoptivas con cicatrices. Hicimos el amor, no, nos curamos cuerpos y almas entrelazados en un ritual de perdón. Pero el regreso fue amargo. El padre, en un arrebato de culpa, confesó, tu madre me dejó porque amaba a esa mujer. Yo la seguí y la perdí. No quería que te pasara lo mismo. Victoria lo abrazó por primera vez en años, lágrimas lavando décadas de hielo. Sin embargo, la traición final acechaba. Marisa, furiosa por mi deserción, filtró mi rol, la amante espía, como una periodista sedujo a la heredera. Titulares en todos los periódicos, El País, de ya, hasta en la BBC. Victoria lo leyó en la cama, su rostro una máscara de incredulidad. Otra vez, dijo, voz quebrada. Siempre otra vez. Corrí tras ella cuando salió, pero el ático se cerró como una tumba. Busqué refugio en el Guggenheim, ese santuario de formas imposibles, paseando por sus curvas como si pudiera doblarme hasta encajar en su perdón. Llamé a la prima, ayúdame. Dile que la amo más que a mi propia verdad. Ella cedió, ven a la fábrica. Ahora. Allí estaba, en la sala de fundición, rodeada de hornos rugientes que escupían chispas como estrellas furiosas. Elegí mal antes, dijo, voz por encima del estruendo. Pero tú. Tú me enseñaste a elegir bien. El abrazo fue acero fundido, caliente y maleable. Pero el conflicto no cesaba, su padre exigía que me fuera, la prensa nos acosaba, y en su corazón, la duda era una grieta.
Decidimos huir, no para siempre sino para sanar. Empaqué una maleta en Abando, libros, el collar de conchas, fotos nuestras en Sopelana. A Mundaka propuso. A surfear olas reales. El viaje fue catarsis, carreteras costeras donde el Cantábrico nos azotaba, paradas en tabernas de Bermeo para bacalao al pil-pil. Hablamos de futuro, ella reformaría la empresa, yo escribiría un libro honesto sobre amores infiltrados. Sin mentiras, juramos. Pero en Mundaka, bajo un cielo de tormenta, el clímax estalló. Un periodista local nos encontró, ¿es verdad lo de la infiltración? Victoria se quebró, sí. Y duele como el infierno. Corrió a la playa, olas rompiendo como su rabia. La seguí, arena pegándose a nuestras lágrimas. Déjame ir, gritó. No puedo más con las sombras. Caí de rodillas en la espuma. Entonces ve. Pero sabe que mi amor no es sombra. Es la luz que Bilbao nos negó. Ella se detuvo, el mar lamiendo sus pies, y en ese silencio oceánico eligió. Quédate. Luchamos. Mundaka nos devolvió a Bilbao transformadas, como si el mar hubiera pulido nuestras aristas oxidadas. Regresamos de noche, el coche devorando kilómetros de costa vasca, con el Cantábrico a un lado susurrando absoluciones. Victoria conducía, su perfil recortado contra los faros, y yo sostenía su mano en el cambio de marchas, un ancla silenciosa. Haremos de esto una historia de redención, dijo, voz firme como el acantilado de Gaztelugatxe. No de traición. La ciudad nos recibió con su habitual indiferencia, niebla en la ría, tranvías zumbando por el puente Euskalduna, el Guggenheim erguido como un guardián estoico. El ático estaba intacto, pero ahora lo llenamos de vida nueva, plantas de helechos traídas de Oiz, un mapa de España marcado con sueños, Donostia para pinchos, Lanzarote para olvido. Confrontamos al padre juntos, en su despacho que olía a cigarros y remordimientos. La acepto, gruñó él extendiendo una mano temblorosa. Pero si la lastimas. Victoria lo cortó con un abrazo, no lo hará. Somos más fuertes ahora. La prensa no cesó, pero aprendimos a ignorarla. Yo renuncié formalmente a Marisa en una llamada cortante, tu ambición me destruyó. Ahora construyo. Ella maldijo, pero colgué libre. Encontré trabajo en una galería del Ensanche, curando exposiciones de artistas vascas olvidadas, mujeres como Itziar Ocariz, con sus performances de identidad fluida. Victoria, por su parte, reestructuró la empresa, auditorías transparentes, donaciones a causas LGTBQ en Bilbao, un gesto que la prensa aplaudió como la reina renacida. Los días se volvieron rutina dulce, mañanas en la cama con café y croissants de la panadería de abajo, tardes paseando por el arenal donde los músicos tocaban jotas modernas. Una noche en el Festival de Astenagusía, entre fuegos artificiales que estallaban como confesiones, me arrodillé en la Plaza Nueva. No con un anillo demasiado cliché para nosotras, sino con una concha de Mundaka atada a una cadena. Sé que fingí al principio, dije, voz ahogada en el bullicio. Pero esto es eterno. ¿Me quieres con mis sombras y todo? Sus ojos brillaron, lágrimas reflejando los cohetes. Sí, Elena. Con todo. El beso fue un estallido propio, multitud aplaudiendo sin saber por qué, Bilbao de testigo benevolente. Pero la vida, como el Nervión, no fluye sin remolinos. Meses después, una carta llegó, Ainhoa, su amor perdido, contactada por un tabloide. Quiero verte, decía. Por cierre. Victoria dudó, el fantasma del pasado alzándose como niebla. Ve, le dije, corazón apretado. Pero vuelve a mí. La esperé en el ático, noches de insomnio donde releía fuertes, el amor es un río que no se para. Regresó al amanecer, exhausta pero ligera. Cerramos heridas, murmuró, acurrucándose. Ella está casada, feliz. ¿Y yo? Yo te elegí a ti. El alivio fue un bálsamo, pero profundizó mi miedo, ¿y si un día me elige el olvido? El clímax final llegó en invierno, cuando la nieve rara en Bilbao cubrió el casco viejo como un sudario. El padre enfermó, cáncer, igual que la madre de Victoria. En el hospital de Cruces, rodeados de máquinas que pitaban como relojes rotos, él confesó todo, te mentí sobre tu madre. No se suicidó por ella. Murió de pena porque yo la obligué a elegir. No cometas mi error.
Victoria lloró, yo sosteniendo su mano, y en ese cuarto estéril, forjamos un pacto familiar, perdón, sin secretos. Él falleció una semana después, bajo un cielo plomizo que lloraba por él. El funeral en la Basílica de Begoña fue un río de acero, empleados, políticos, rivales enmascarados en duelo. Victoria habló voz quebrada pero orgullosa, era duro pero nos dio Bilbao. Ahora, yo lo honraré con verdad. Yo estuve a su lado, la forastera convertida en pilar. En la Archive Vasca, en el chalet de las Arenas, la prima me arrinconó, la salvaste. Gracias. Y en la playa al atardecer Victoria y yo esparcimos cenizas al mar, un ritual pagano, contra las normas pero nuestro. Por mamá, por Aita, por nosotras, dijo, y el viento se llevó sus palabras como una bendición. Hoy, un año después, Bilbao nos ha adoptado. Dirigimos la empresa juntas, yo en marketing cultural, ella en operaciones, y nuestro amor es público, fotos en DIA, besos en el orgullo LGTBQ del ayuntamiento. Hay días de duda, ecos de la infiltración, pero los ahogamos en surf en Sopelana, en cenas de cocochas en el mercado de la Ribera. Fingir se volvió real y real se volvió eterno. En esta ciudad de acero y ríos, aprendimos que el amor no es una tapadera, sino una forja, duele, quema, pero emerge más fuerte. Y si el trueno retumba de nuevo, lo enfrentaremos de la mano, dos mujeres contra la tormenta.